Atrobe, frakshon di PPA no ta kontra di inklushon, pero bo mester hasié bon, bo mester invertí den e ser humano. Anto kinan mi ta para na fase dos ku minister ta papia di dje. Ken di bosonan aki den komo prensa a tende òf sa e di fase 2? Boso sa kiko fase 2 ta enserá? Mi ta sigur boso yu no sa. Pasobra no tin un vishon. Nan a kore score pa loke ta trata e ahustashon salarial ku e minister yama fase 1, pero fase 2 ta spoorloos. Niun hende sa kiko fase 2 ta. Anto asina aki bo no por trata nos maestronan. Asina aki, i maestronan, ora ku a kere ku bo ta bai hasi kambio na e struktura salarial i trek gelijk, bo ta kere ku maestronan no lo bai, maestronan ta bai. Nan ta bandonando skol, nan ta bandonando kampo di enseñansa. Pero pakiko? Pasobra bo por duna nan mas plaka, pero si e maestro no ta happy, e no ta haña e toolsnan nesesario, e abilidatnan nesesario, e profeshonalisashon den un mundu ku ta kambia dia a dia, un sosiedat ku ta bayendo hopi atras dia a dia, bo maestronan no ta wanta e preshon aki. Men plaka no ta tur kos den e bida aki. Dus ora ku bo kere ku bo den fase 1 bo ta bai hasi e kambio ei, anto tur hende keda kontentu? No, nos ta sigui ku e mesun problemanan, e problemanan ta bira pió. Pasobra e problemanan real, e problemanan fundamental ku nos mester tackle no ta wòrdu getackle, no ta wòrdu aserká, no ta bin ku un solushon pa nan.